Alaihissallahu biahkamil hakimin. Senyum ya dibacain surat-surat pendek. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil. Alam yaj'al kaidahum fi tadlil. Wa arsala alaihim tayran ababil. Tarmihim bihijaratin min sijil. Faja'alahum ka'asfin ma'kul. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wattini wazzaitun watturi sinina wa hadzal baladil amin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Summa radadnahu asfala safilin. Ilal ladzina amanu wa amilus solihati falahum ajru ghairu mamnun. Faman yukazzibuka ba'du biddin. Alaihissallahu biahkamil hakimin. Senyum ya dibacain surat-surat pendek. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khuzuhu sinatu wa la nawm. Lahum ma fis samawati wa ma fil ardh. Man zal ladzi yasfa'u indahu illa bi izni. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min ilmihi illa bima syaa'. Wasi'a kursiyyuhus samawati wal ardh wa la ya'udduhu hifdzuhuma wa huwal aliyyul azim. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Fa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfuhu yuhasibkum bihillah. Fayaghfiru liman yasha'u wa yu'adzibu man yasha'u wallahu ala kulli syai'in qadir. Amana rasulu bima unzila ilaihim mir rabbihi wal mu'minun. Kullun amana wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli. La nufarriqu baina ahadim mir rasuli. Wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masyir.
لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.